Buyung SC hosti President Block ni borom gwnang Bijon Debbarma bono bini sinimung rinai bes kaham nangwi ang koijago. Phaikhe chwng jotono pal khe tiyar wnglaino, chini tini kwthar bai khorang phai matok phaikhe, chini bisingo jotono slogan rwlaino yak phidi, jotono kisa bai yak bwskango phaidi. Tipra Motha long live, long live, long live. Bono bo bini sinimung rinai bini best no karna bagwi ang koijago. Boni yagulo phaisa koijak chini o jagao. Chini o amchaini no MLA borom gwnang Sir Manav Debbarma no bini best no kali bini sinimung rwna bagwi ang koijago. Bini yagulo phaisa koijak chini ganani no khachuksa MLA Sir Subodh bono bo best kanna bagwi ang koijago. Bini yagulo phaisa koijak Chini oro phaisa paijak district ni president, borom gwnang Sir Amit Debbarma, bono bini sinimung rwi bono tei best kanna bagwi koijago. Joto pal khe yapha khoroknwi belai no chanai. Tipra Motha Party, koyekti bisino twiwi tini Kamalanagar hatio ekta, kuthumlaima panda khaikha. Chini nahamung abono chwng thansa tongnani bagwi chwng jotono, koikha. Joto lukurok sakha chwng thansa tongo, bubagra logi rwnai. Jeswk phano bui kok sadi, chwng keboni kok khnaya, chwng khoroksani kok khnanai, a bubagra. Bini kok simi khnanai hinwi borok jotono lukurok, sabaikha. Khe tei kaisa khe chini 30 tarik ekta ADC area bon, chini Greater Tipraland no dati manani bagwi. Abo jotono phaibaini hinwi bagwi bo o panda abo, aoimung panda bo hinwi mano. Abo haino chwng tini oro kuthumlaima panda khailaiwi. Oro manjak khe chini borom gwnang MLA, Subodh Debbarma, hwnkhe chini EM borom gwnang Rabindra Debbarma, MDC borom gwnang Umashankar Debbarma, haikhe no, chini leader rok sohor khe chwng manlai tini, panda khaikha. Chwng saimankha je thansa chwng jotono hamjago, chwng thansa no tongnai. Tini o program khai chwng saimankha je chini kwbangma borok chwngno, thansa no swbai nai phano. Saimankha o thansa no kebo swbai manglak. Tangwi swbai maya hwnkhe ekta nahamung lukuni public ni kunu Maharaj chini bubagra. Abono thansa no swbai manglak.